Tini Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Doctor Manik Saha ki. Zindabad. Doctor Manik Saha. Zindabad. Doctor Manik Saha. Zindabad. Takarjala Bidhan Sabha o kwlainai Poschim Takarjala je ADC village, ADC village chini committee ni twimung bai ba bongni twidulmung bai chwng tini o jaga o IPFT tei Tipra Motha yakarwi nai chini Bharatiya Janata Party rok tini chini mana romwi nai chini phan rwphaikha. 29 poribar ni 97 voter, sudu mo tini sudu Poschim Takarjala ADC village ni simi no pasta ward ni, pasta ward ni aroni sat poribar, aroni 11 poribar, aroni 18 poribar, omo hai khe tini chini aro prai 29 poribar ni 97 voter songno phainai jogdan khai. Jogdan. O jaga bises khainai Tipra Motha tei IPFT. Bisingo chini 12 Takarjala ni, Poschim Takarjala ni bisingo chwng tini oro kaisa joining ba Tipra, joining ba jogdan sobha. Oro bisi ba khe chwng tini oro Motha ni tei IPFT ni borok no oro tini phaikha. Tamni hinkhe chwng abono kok satai kwlaio. Tripura o sobchai kwbang manai nai Motha rok pass khaikha chini Takarjala Bidhan Sabha o no. Aboni bisingo no chwng tini o jaga o, o Bidhan Sabha o no chini MDC, chini wngya khe Bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore ni ADC vote ni bisingo no tini chwng o jaga 29 poribar, 97 voter, chini tini hapaikha, 97 voter oro chwng tini hapaikha. Chwng Bharatiya Janata Party, ang khoroksa Sipahijala district ni general secretary hisabwi belai kheno kha tongthokha. Tamni hingkha hinkhe je jaga Sabka Saath Sabka Vikas BJP ni amno naharwi no chwng tini o jaga IPFT BJP rok oro chwng tini o chini party o hapaikha. Belai kheno kha tongthogo. Tamni hingkha hinkhe chwng tini o nugo chini thansa o je unnoyon dik datwi, develop dik datwi, kono party kwrwikha. Sudu Narendra Modi, Amit Shah, JP Nadda, wngya khe chini Tripura Rajya bottais, chini Mukhyamantri Manik Saha ni netritwo no chwng tabuk unnoyon dik datwi, develop dik datwi, chini tribal jonojati rokni 19 dopha Bharatiya halam rokni je kwpal hamnani thangkha hinkhe Bharatiya Janata Party, BJP ni khe Poddo Bubar no chwngno hamari rwnai. Aswkno. Chini takhuk okra Budhiram Debbarma bini netritwo tei chini dara tongo da Sumanto. Bong netritwo tini o twiduljagwi nai Motha tei IPFT ni chini dolo jogdan khai. Ni bisingo chini 12 Takarjala ni, Poschim Takarjala ni bisingo chwng tini oro kaisa joining ba Tipra, joining ba jogdan sobha. Oro bisi ba khe chwng tini oro Motha ni tei IPFT ni borok no oro tini phaikha. Tamni hinkhe chwng abono kok satai kwlaio. Tripura o sobchai kwbang manai nai Motha rok pass khaikha chini Takarjala Bidhan Sabha o no. Aboni bisingo no chwng tini o jaga o, o Bidhan Sabha o no chini MDC, chini wngya khe Bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore ni ADC vote ni bisingo no tini chwng o jaga 29 poribar, 97 voter, chini tini hapaikha, 97 voter oro chwng tini hapaikha. Chwng Bharatiya Janata Party, ang khoroksa Sipahijala district ni general secretary hisabwi belai kheno kha tongthokha. Tamni hingkha hinkhe je jaga Sabka Saath Sabka Vikas BJP ni amno naharwi no chwng tini o jaga IPFT BJP rok oro chwng tini o chini party o hapaikha. Belai kheno kha tongthogo. Tamni hingkha hinkhe chwng tini o nugo chini thansa o je unnoyon dik datwi, develop dik datwi, kono party kwrwikha. Sudu Narendra Modi, Amit Shah, JP Nadda, wngya khe chini Tripura Rajya bottais, chini Mukhyamantri Manik Saha ni netritwo no chwng tabuk unnoyon dik datwi, develop dik datwi, chini tribal jonojati rokni 19 dopha Bharatiya halam rokni je kwpal hamnani thangkha hinkhe Bharatiya Janata Party, BJP ni khe Poddo Bubar no chwngno hamari rwnai. Aswkno jotono hambai. Tamo hwnwi tongmani chwng aswk bosor, chwng kwbangma bosor romwi nai rajniti khlai phaikha, tai rajniti bai chwng gwdalwi nai chwng tini baksa khe phaimani bisingo tini chwng saimankha Bharatiya Janata Party bono soi soi kubui khe chini je borok dophani bagwi, haiya khe ba tabuk je bortoman je prosasono tongwi nai, chwngno mwthangwi mannai, sudu matro chini Bharatiya Janata Party, haiya khe ba Narendra Modi ni chini je sorkar, o sorkarno chwng hamjagwino chwng tini bishes khlai 12 Takarjala o klainai chini Poschim Takarjala ADC village ni bisingo chini pasta ward, pasta ward ni bisingo chwng tini 29 nukhungni bororok, haiya khe ba 97, 97 voter chwng tini belai khatung khajani bisingtwi, hamjakmani bisingtwi chwng Bharatiya Janata Party ni bana tolao chwng tini phaio. Bishes khlainai tongo, chini 4 nong ward o chwng bishes khlai tongo Tipra Mothani no kwbang 4 nong ward o, tai chini 1 nong ward Amtoli ni bisingo tongo chini IPFT ni wngwi nai tongo, tai 5 nong ward Tuphania Mura, Tuphania ni Mura bisingo bo tongo chini IPFT ni no bisir bak kwbang, tai 2 nong ward, 2 nong ward ni bisingo bo chini IPFT tai Tipra Motha joto milogwino chwng tini 29 nukhung 97 voter chwng tini BJP ni bana tola phaio. IPFT to ang kwbangma bosor romwi tai boni sai swkang to ang anchalik party no khlai phaimani. Ang kubu kubui no sai mankha je tini ani bishes yakarmani kok hwnkha khe ang obono chwng sai mankha je anchalik party khlainai, haiya khe ba chwng je o chikon chikon party khlainai borokno phemlukmung, haiya khe ba borokni thani o je chwng samung kaham tubuinai phainani sudu chwng kok matroi, sudu abo basa matroi prokash. Chwng kunu khetre chwng bono chini je kok bai chwng bigoto lai thanai bosoro bo chwng sai mankha, bohut chwng porishrom khaikha je chwng borom gwnang thwi thangjaknai oroni rajoswa montri chini Sir NC Debbarma, bortoman bo tabuk sorgo o thangjak. Chwng boni netriteno chwng IPFT no kha phurwi nai, chwng kwbangma bosor romwi nai bo chwng ageo bo chwng anchalik no khai tongmani, IPFT o chwng bohut bosor chini jogdan tongo, tai support khaino chwng bono logi rwi tongmani. Oboni bisingo phano chwng sai mankha je borokni bisingo je borokni chahida, haiya khe ba je bortoman ni je chahida o je sorkarni sujug subida theke arombo khlai thangwi nai bibinno je chikon chikon porjonto chwng jonosadharon thani o chwng pusogwi rwi manya. Aboni bagwi chwng anchalik party khlainai, chwng tabuk kunu muhurte chwng obo development hai khe bo chwng unnoti ni pothe chwng himwi maya, obono ang tini srai srai saimamani bisingtwino ani jonosadharon rok tai bad baki tongnai rokno ang tini oboni message kwchana muchungo, chwng anchalik party khlainai, chwng kuchugo kaimani. Tipraland, Greater Tipraland abo nango. Chwng talno nuhuro kahama khe talo thangwi tongmani khe hwnkhe chwng kaham kheno ma tongnai, kaham kheno ma chanai. Abo hai jotoni thani o kaisa imang tongo, hai khe uansukmung tongo. Phiya ba o tal je bwswk chugui tongkha, bwswk tamung tongkha, chwng abono chwng tak porjonto kebo phano dik nirnoi khai maya. Hwnkhe chwng o jaga o no sai mano, je kuno anchalik ni kaisa boni demand, hai khe ba boni naharmung tongwi mano. Chwng je sara jonogonno mwthangnani hwnkha khe chwng Tipraland hai khe ba Greater Tipraland nango, thik no. Abo nwng Greater Tipraland rwnai sabo, Tipraland rwnai sabo, rwnai chwng tabuk abono chwng bukhuk sama bai chwng bastobo chwng abono rubrwi miya. Abono chwng tini srai srai sai mankha. Ang bishes khlainai ang kebni kokno to ang sanani thangya, ani bektigoto Sohomot Bhusan ang srai srai khe sai mamani yagulono tini ang omo hai ani podokhep nao. Jani jani jeta kaisa uansukmung hai khe ba jani jani self interest bo tongwi mano. Ang khajingo bo bwskango kok sana thani ang obono khaikha. Ang kebni kokno to ang kuno saimiya. Tobe khe asa khaio besir bhag jara je kubuino twinai tongnai, kubuino srai srai nuknai, borok hai borok agami dino phainai ang omo hai ani diro biswas.